Hi everyone, welcome back. We're heading into episode 5. We got to meet Eugene, Black's ex-girlfriend. Todd clearly is starting to show a bit of uncertainty in what he truly knows. So we have to keep an eye on him because it does seem like he's making things up as he goes along. And he's clearly telling White bits of what he remembers from years ago. And of course White doesn't know his twin brother anymore, so he can only just make the assumption of his childhood friend is an honest person. We are now getting to the stage where White will start to kind of tick off people from his suspect list, and it looks like Graham is the first person he needs to check up on, seeing as he was with Eugene, but that doesn't mean he's up to no good. I also get the feeling there's something going on between, or there was between, Black and Graham. So maybe there was a pair in there. I feel like there might be. And of course, Sean and White are getting closer, even if they're a bit antagonistic towards one another. I am really, really enjoying this show. I hope more people start watching it soon and it picks up, because I think there's so much you can really take away from this show, including the social issues that it's trying to tell you about, and the social constructs and class constructs. And I just really think it's giving you that little bit of mystery, little bit of angst, political knowledge, romance. I feel like there's a lot in this, and I hope more people start to watch the show. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. Yeah. See, okay, so we're getting the little last few seconds before the revelation that it's Graham. But the way he was comforting her felt very different. See, look, his hand very, I don't know, it's like a cappuccino or something. แกมเป็นคนที่ผมไม่คิดว่าจะทำลายแบ็คได้เลยผมไม่เข้าใจว่าคนที่ดูเป็นห่วงเป็นใยแบ็คที่สุด Who says they're dating? กับยูจีนแฟนสาวของแบ็ค It looks like they might both be concerned about Black. Yeah, see, they didn't feel like a relationship at all there. But White has a right to think this. He doesn't know these people. Oh, and straight to rich boy. It's the smile on his face. Though. ฮัลโหลกูคิดว่าแกมอาจจะเป็นคนทำลายแบ็คว่ะไปเจออะไรมาวะยูจีกับแกมแอบนัดเจอกันกูตามมาเห็นเขากอดกัน That doesn't mean that he's up to anything. เพราะอยากแย่งยูจีนว่ะ Oh, his reaction there a second ago. Did you see that shift? จอกชิบหายเลยก็กูไม่แน่ใจไงกูเลยโทรมาถามมึงนี่ไงกอดกันแน่นปะวะไอ้สัสเอาดีๆไม่ชัวร์ว่ะแต่กูว่าก็มีเปอร์เซ็นต์ที่ He's จะเป็นไป too ได้ cavalier about the whole อย่างที่ situation. กูบอกมึงอะตอนที่แกมเจอกูครั้งแรกอะมันดูไม่ตกใจอะไรเลยอะถ้ามันเป็นคนทำลายแบ็คจริงมันต้องสงสัยปะวะว่าทำไมแบ็คกลับมาไม่เป็นไรเลยหรือว่ามันโดนรอบกัดวะมันทำร้ายไอ้แบ็คตอนที่ไม่ทันตั้งตัวมันก็เลยไม่กลัว Oh, you're trying to shift it too much here. เรื่องแม่งไม่เมคเซนส์เลยวะใช่ปะกูคิดกันเหมือนกันไอ้แบ็คไม่น่าพลาดกับเรื่องแค่นี้มันน่าจะมีอะไรมากกว่านี้ How'd you know? What has he found? Oh. Oh, he actually seemed jealous. That was quite interesting. The jealousy in White there. I don't think he realizes it yet. Black. กลับมาแล้วเหรอ I like their reaction to him just like waking up like, hi. Oh no. Reel it in a little bit, White. เราไปก่อนนะทำไมรีบกลับอ่ะก็เจ้าของห้องมา Yeah, see that whole the room's owners back between them? It's like people give in to Black. Oh, poor White. ต้องไปสนใจมันหรอก
ตั้งแต่มันอยู่ที่เนี่ยมันก็คิดว่าเป็นห้องตัวเองแล้วมั้งงานที่อู่แม่งก็ไม่ได้ทำ Yeah, but everyone can pick up on something else that's ที่ different. ต้องมาอยู่กับคนที่ไม่ชอบหน้าเนี่ยแต่ก็แปลกดีเนาะไอ้แบ็คมันก็อยู่กับเธอได้นะ Yeah, we did see in the last episode he let him be captured. อย่างมั้งเฮียเลยให้มาอยู่ที่เนี่ยแต่เดี๋ยวเราจัดการเอง Well, I think Gunpal senses something else. รถมาแล้วเดี๋ยวเราไปกันนะ กลับดีๆอ่ะถ้ามีปัญหาอีกอ่ะหนีมาที่นี่ได้นะ ก็ไม่อยากจะหนีป่ะแค่ไม่อยากทะเลาะที่บ้านอะที่บ้านเรา Yeah, there you go. He's her escape. He's her safe space. เราอยากให้เขาเข้าใจนะว่างานอาร์ตอะทรงคุณค่าขนาดไหนอะไม่ใช่น้ำโมบอกว่ามึงมีปัญหาอะไรกับกูเหรอ Do you? เปล่านี่กูไม่ได้มีปัญหาอะไรกับมึงมีอะไรมึงก็พูดมา He was jealous. ที่มึงแต่ห้องกู Yeah, but did you say the owner was back? ไม่รู้ว่ามึงทำอะไรเลอะเตียงหรือเปล่าอ่ะเลอะทุกจุดอ่ะ It's everywhere. กูทำทุกอย่างบนที่นอนมึงหมดอ่ะ The smell of แล้วถ้ามึงมา sex. ช้ากว่านี้นะกูจะเยี่ยวใส่ที่นอนมึงด้วยกูรู้นะว่ามึงมันเหี้ยแต่กูไม่คิดว่ามึงจะเหี้ยขนาดเนี้ยแล้วมึงจะห่วงอะไรนักหนาแค่ที่นอนเอง It's a bed, yeah. ที่ส่วนตัวปะมึงน่าจะเข้าใจได้ไม่ยากอ่ะเข้าใจดีเลยเพราะเมื่อก่อน But did you have your own room? จนมึงมานอนเนี่ยแหละที่นอนที่เอาไว้เก็บของเนี่ยนะแต่มันก็คือห้องกู Right, แต่ว่า yeah. ตอนนี้มันเป็นที่ของกูที่ของมึงเหรอห่วงมากนักเหรอที่ของกูของกูของมึงมากเลยใช่ไหม Here we go. Better closeness. นอนให้สบายใจไปเลยเรื่องยี่อะไรเนี่ยไปนอนไปเยอะนอนไปเยอะนอนไปนานๆ See, this is what I mean. They're supposed to be fighting, but there is some sort of sweetness between them as well. มึงจะเอาอะไรกูเรื่องหนาวะ He doesn't know yet. They're really good at using tension to build up these moments, like this little moment where they stop and they look at one another. We're used to this in BLs, but I think it's a nice little touch. Yeah, that was white, not black. It's clear that white is starting to break down a little bit. It's quite heavy what he's having to do and how secret he's having to be. Plus, everyone's noticing there's a change in Sean and Black. ควิสครั้งที่แล้ว ฉันได้คะแนนเต็มอ่ะเนี่ยแล้วอีแกมมันก็ได้ถามฉันว่าฉันเขียนอะไรลงไปพอฉันบอกไปเท่านั้นแหละ Because he doesn't agree with it? ก็กูไม่เข้าใจอ่ะกฎหมายป้องกันการค้าผูกขาดมันใช้งานไม่ได้จริงไงมึงเคยเห็นพวกธุรกิจใหญ่เคยโดนฟ้องมั้งปะแกมกูเข้าใจแต่กฎหมายมันมีไว้เพื่อควบคุมคุณภาพสินค้าเพราะถ้าเราใช้งานเล็กๆมาทำแล้วคุณภาพมันไม่ได้สุดท้ายผลเสียมันก็ตกไปอยู่กับผู้บริโภค On the consumer. ก็จะยากตรงไหนวะใช่เว้ยนุชแต่มันผูกขาดการค้าไว้แค่ไม่กี่เจ้าไงไอ้ทวีมันกินเรียกไปตั้งกี่รายแล้วธุรกิจเล็กๆเอามาขายแล้วพอทำมาขายเป็นไงโดนมันก๊อปก็กลายเป็นเจ๊งไปหมดกูว่ารัฐควรจะคุ้มครองผู้ประกอบการรายย่อยบ้างนะเว้ย That's how it's getting the small businesses not to grow. มันก็มีกฎหมายคุ้มครองเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาอยู่ Yeah, copyright. Copyright. ก็ตอบได้ กูไม่คุยกับมึงละ No, it's because she called you out and you realized you could have got more marks. กูยังไม่ได้ไปดูคะแนนเลยแล้วมึงตอบแบบไหนแบบกูหรือว่าแบบไอ้นุชกูตอบเรื่องระบบทุนนิยมอ่ะใครมีทุนมากกว่าก็มีโอกาสขยายได้มากกว่าไอ้เชี่ยแบ็คมึงตอบแบบนี้ได้ไงวะมึงเข้าข้างพวกมันแล้วเหรอ Forgetting that this is white, he doesn't know this, but มึง it's a fact. เขาไม่ได้โง่นะมึงอันไหนที่ดีเขาก็ซื้ออันไหนไม่ดีเขาก็ทิ้งเรื่องแค่นี้เขาคิดกันเองได้ปะเห็นไหมกูบอกแล้ว But they're not wrong. You can't fight the system in terms of your grades. Yeah, I don't get it. It just feels like he's comforting her, not in a romantic way. เจอกับยูจีนแกมก็พยายามที่จะกบเกินอะไรบางอย่างหรือบางทีพวกเขาอาจจะสงสัยในตัวผม I think they're worried about จับ you. ตาดูแกมตลอดเวลา You need to find out how close Graham and Black really were. มึงช่วยติวให้กูหน่อยได้ปะได้ดิติวที่บ้านมึงนะที่มอกับที่อู่มันวุ่นวายอ่ะจะไปวันไหนก็บอกกูแล้วกันเย็นนี้เลยเย็นนี้ไม่ได้ Why เย็นนี้ not? พี่วิ่งไล่จับเบี้ยวไม่ได้นะเว้ยรีบๆบอม
คราวนี้ไม่เหมือนตอนไปเผาบ้านที่โรงงานมีคน They're doing เฝ้าและพนักงานเยอะกว่า roles และที่สำคัญมีมือขวาไอทวีเฝ้าที่นี่อยู่ I กูเลยให้เฮีย remember จัดเซ็ก that. ชั่นพิเศษให้รีบบอกมาตามมา This is going to be really difficult for White because he hasn't done this. This is something new for him. Also, the amount of training these actors have had to go through for this show, it must have been exhausting. And it's nice to know that they were still filming or are still filming because they, the process. ไอ้ชอนมันจะไปบุกโรงงานในทวีเหรอวะ ก็แผนของไอชอนมันไง It's his plan. You said yes to it. Remember? แผนอะไรอ่ะ กูจะไปรู้เหรอแต่มันก็มาบอกเองแหละมึงทำให้มันบอกไปก่อน Keep it secret so it doesn't get leaked just in case. Okay, warm up then. เดี๋ยวมาช่วยหน่อยดิ Good luck, White. Because it takes a lot of training. This is parkour. It's also for escape. See? These actors, look at this. Still though, I can imagine just how much fun, as much as hard work as it is, how much fun it is. Because when you teach them to jump, you also have to teach them to roll. That's why they did the roll. See? He seems like the one best at it. Grab. And he said, prepare to jump. This is not going to be good. Yeah, he stopped. Nice shot. I mean, quiet, we know, taken out, but that was a really nice shot. It looks like they're in a different type of genre now, because of the way these kind of slow motion go through the air. But White slowing down is a very worrisome thing because you need to have movement to propel yourself, and he stopped way too. Look, he stopped. See, Gumpong knows that. Because over here where I live, you do see a lot of parkour people practicing against the walls and flipping and stuff like that, and climbing up and spinning, trying to catch the wall. Don't say YOLO. Again, you weren't far enough away to be able to jump that far. I do love that you could tell they were on a while. Plus the screen behind it. It's great. I actually really like it. ผมรู้สึกว่าสองสิ่งนี้อยู่ขั้วตรงข้ามกัน แต่ขาดออกจากกันไม่ได้ Yeah, he didn't jump enough. Is he gonna make it? And he is. That didn't look like he was gonna make it. หากไม่มีความกลัว I'll suspend disbelief. และหากเรากล้า I actually really like ปราศจาก those ความกลัว scenes มันก็อาจ there. จะเหมือนระเบิดที่ไร้ทิศทาง สายตาของคนที่ก้าวพ้นความกลัว มันทำให้ผมรู้สึก Look อุ่นใจ who, ขึ้นอย่าง look ประ who หลาด back. Oh, Sean's looking at แต่ใน him. เวลานั้นเอง ผมก็รู้ว่า ถ้าเขาเป็นความกล้า ผมเองต้องเป็นความกลัว เพื่อให้ He สิ่ง is the ที่เรา bravery, you are the ร่วม fear. กันเป็นไปอย่างที่ผมและเขาต้องการ เดี๋ยวผมไปอ่านหนังสือต่อให้แกมติวให้ ขากูว่าหมดแรงหมดแล้วด้วย โอ้ยกระจอกว่ะพวกมึงอะ And this is because it's his plan. มึงแม่งบ้าว่ะ ไปเถอะกูกลัวสอบไม่ผ่าน When did you care? ไปก่อนนะเว้ยดูหน่อยดิลงทางไหนวะเฮีย ทางโน้นอะ I'm glad that Gumpop really knows every exit and entrance where to take them is great. แผนการของชอน ก็คงเป็นแบบเดียวกับที่เขาให้ Oh ทุก look, คนทำ someone ใน else วัน is a นี้ little bit jealous. มันมาพร้อมกับความมุ่ง Definitely มั่น see. Look how he's แต่ looking. ก็เต็มไปด้วยความเสี่ยงที่จะผิดพลาด ผมเชื่อใจให้เขาเป็นผู้นำในครั้งนี้ แต่ผมก็หวังว่าเขาจะรับฟัง และเชื่อใจผมบ้าง He might trust you one day. เฮียไอ
แบ็คแม่งโคตรแปลกปกติทุกทีที่ทำแบบเนี้ยมันต้องทำเป็นอวดเก่งทำเท่ทำได้ก่อนคนอื่นตลอดแล้ววันนี้มาหัวเรื่องติวสอบอีก Exactly. This is why I didn't know why he mentioned that. มึงก็แปลกเหมือนกันนายชอน ผมแปลกยังไงเฮีย You're acting weird around แบ็คเป็นพิเศษนะ มันไม่เกี่ยวป่าววะผมสนใจงานที่ทำผมกลัวมันทำงานผมพลาดเฉย ผมเห็นด้วยกับไอชอนนะช่วงนี้ไอ้แบ็คดูไม่เหมือนเดิมอ่ะ เห็นไหมเฮียผมไม่ได้รู้สึกเป็นคนเดียวไอ้แกมึงก็เคยพูดก็คงเปลี่ยนได้จริงๆแหละมั้งขนาดมึงกับมันยังเปลี่ยนเลยจากคู่กัดมาเป็นรูมเมท But were they forced to be roommates? Yeah. ไม่ใช่อย่างนั้นถ้ามึงรู้สึกว่าเปลี่ยนไปอ่ะแต่ถ้ามึงมั่นใจว่าไม่ใช่มึงอ่ะก็ต้องไปไอ้แบ็คแล้วมึงรู้ไหมล่ะว่ามันเปลี่ยนไปตรงไหน Oh, he could tell. Bit by bit. ไอชอนมันโรคจิตอะไรวันนี้วะที่ซ้อมหนักชิบหายโคตรเหนื่อย Well, it's because he wants to make sure the plan doesn't fail. ๆ Oh, แผน okay. ชอนคืออะไรวะมันได้บอกรายละเอียดถึงปะ กูก็รู้เท่าที่มึงรู้แหละหยิบเสื้อให้กูหน่อยดิ ตรงไหนอะ ไอ้แบ็คเอาสอบทุกเรื่องเลยวะ งั้นมึงติวกูเรื่องผูกขาดทางการค้าดีกว่าเพราะเราจะไปบุกโรงงานไอ้ทวีก็เรื่องนี้ไม่ใช่หรอ True. กูขอยกตัวอย่างเคสของไอทวีแล้วกันเพราะน่าจะเห็นชัดเจนที่สุดไอทวีมันกินตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ2-3 ปีหลังมันซื้อบริษัทคู่แข่งทั้งหมดมาเป็นของมันเองกูไม่เห็นกฎหมายจะทำเหี้ยอะไรแม่งได้เลย Yes, he's thinking. มึงฟังกูอยู่ปะเนี่ยไม่แปลกเหี้ยอะไรวะนี่มึงมากวนตีนกูหรือจะมาให้กูติวกูไม่ได้กวนตีนมึงกูแค่อยากเข้าใจงั้นเอาอย่างนี้มึงอธิบายกูมาทั้งหมดทุกแง่มุมดิสคัชชันที่มึงอยากจะสื่อสารกับคนทั่วไปให้เข้าใจว่าทำไมเราถึงไปบุกโรงงานนทวีเพื่ออะไรอ่ะ I feel like Black ก่อน wouldn't อื่น ask ต้อง these มองเห็นก่อน questions. ว่ากฎหมายป้องกันการค้าผูกขาดมันใช้งานไม่ได้จริงเว้ยถ้าต่างประเทศเนี่ยมันไม่ได้เลยนะถ้าปล่อยให้ธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งมีอำนาจเหนือตลาดมันจะทำอะไรก็ได้มันจะเอาอะไรมาขายหรือตั้งราคาแพงๆคนก็ไม่มีทางเลือกคนมันก็ต้องซื้อเพราะมันไม่มีคู่แข่ง Yeah, there's no ที competition. นี้มึงเข้าใจหรือยังเอ้ามึงก็ไปทำสินค้าแข่งกับมันดิใครห้ามมึงอะ Just told you. มันไม่ได้ไงมึงกฎหมายมันไม่เอื้อ ข้อนี้กูว่าก้ำกึ่งอะแล้วแต่คนจะคิดยังไงบ้านเราเป็นทุนนิยมไงและกฎหมายเนี่ยก็มีไว้เพื่อควบคุมมาตรฐานของสินค้าด้วยส่วนหนึ่ง I think White just errs on the too much side of things just work out that ทั้ way. งคนออกกฎหมายมึงงงอะไรวะงั้นเอางี้มึงอ่านอะไรของมึงไปก่อนแล้วกันกูไปหาอะไรให้มึงกินก่อนเพื่อมีอะไรที่ทำให้มึงเข้าใจกูง่ายขึ้น It's because usually Black would be on the same page as him, clearly. He's explained it, and White is looking at the legality, I guess, and it's oh. ขอโทษที่รู้สึกมากกว่าเพื่อนไปแล้ว I feel like maybe that's Graham to Black. ตุ๊กตาในห้องแบกนี้ See if this is their connection. B G B แบก G แกม Uh-huh. แล้วเรื่องที่เห็นเมื่อเช้าคืออะไรวะ They clearly wasn't what you thought. But now you can kind of cross him off. อ้าวเป็นไงเจอยูน่าปะ จะเรียกว่าเจอก็ยังไม่ได้วะวันนั้นแม่งไปถูกที่แล้วนะเว้ยสียังไม่ทันแห้งเลยอะ ทำไมแกถึงอยากเจอขนาดนั้นวะ It's a bit ชอบงาน besotted. เขาอะเราอยากรู้ว่าเขาเป็นใครน้ำโมเป็นแฟนคลับ He is ได้ getting a bit obsessive. น้ำโมพอจะเดาได้ปะงานถัดไปของเขาจะวาดที่ไหนเกี่ยวกับอะไรอะ เราว่านะยูน่าชอบทำเกี่ยวกับประเด็นที่สังคมสนใจอะอย่างในตอนนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของไอทวีอะที่มันไปคว้านซื้อกิจการต่างๆ เพื่อที่จะครอบงำตลาด He's taking control. แล้วมันมีบริษัทไหนปะ Monopolizing ที่ปิดตัวเป็น everything. พอยทวีอะที่เป็นสถานที่ที่แบบล้างๆแล้วก็ไม่ค่อยมีคนเข้าไปอะ เราว่าแกอย่าเหนื่อยเปล่าเลย
มันไม่ใช่คนแรกนะเว้ยที่ตามหายูน่า Oh, but he's met กี่ him. คนต่อกี่คนตามหาก็ไม่เจอถอยใจกันไปหมดอ่ะ เราไม่เหมือนคนอื่น เราจะไม่หยุดจนกว่าเราจะหาเจอ เดี๋ยวเราลองไปหาข้อมูลดูก็ได้ ลองเดาใจยูน่าดูด้วย ขอบใจนะ But yeah, you need to ขอ calm ให้โชค down. ดีนะเจอไว Her character's becoming a little bit more involved in the story. She's becoming really interesting to me. ขอบคุณนะ แต่ว่ากูต้องรีบไปแล้วอะ อย่าเพิ่งนี่ กูสามมาให้ Yeah, he wants you to กิน eat ให้หมด it. ก่อน In one go. ขอบคุณมากนะไปก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวกูไปส่ง งั้นนะกลับเองได้ Did you just hear him choke? Sounded like he choked gagged. I mean, that really wasn't subtle. Like the framing of the lighting on him, though. ไอชอน กูมีเรื่องจะคุยกับมึง Uh-huh. เรื่องไอ้แบ็ค Once again, it's too Sean. ตำรวจที่ทำคดีนี้จับคนร้ายได้แล้วนะ แต่พวกมันสารภาพว่าเป็นแค่เหตุทะเลาะวิ They วาท caught them? มึงว่าไงเอาไว้ กูว่าไม่น่านะ Yeah, no way. กูก็เชื่อว่าไม่ได้มีแค่นี้เหมือนกัน กูว่าเป็นฝีมือทวีนี่แหละ เดี๋ยวกูจะให้ทนายไปคุยกับตำรวจว่าหลังจากนี้เราจะทำอะไรได้บ้าง แล้วมึงได้คุยกับแม่กูยังอะเผื่อเขาช่วยอะไรได้ ติดต่อไปแล้ว แต่แม่มึงบอก He ว่า keeps asking these questions. He says, I've done this, I've done that. But we never get to see any of it. We don't know how much Todd is telling the truth. But it would be great if actually we all thought Todd was the bad guy. And he turns out not to be. I kind of would like that as a twist. ก็ได้นะ แต่กูว่าเปล่าประโยชน์ว่ะ See, what I mean, he's asking too many questions. He should know things like พ this วกมัน about ไม่หยุด Black. หรอก ถึงไม่มีกู ยังไงพวกมันก็ตามอุดมการณ์ต่อ True thing, even if he's not there. แล้วอย่างนี้ มึงรู้ปะว่าพวกมันจะทำอะไรกันต่อ เกี่ยวไอ้ทวี Maybe. ปเนี่ย Not gonna tell you. กูไม่รู้รายละเอียดแผนเลยว่ะ กูกำลังสืบอยู่อะ ไม่ได้นะเว้ย ถ้ามึงจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะมึงต้องรู้แผนให้ละเอียด ไม่งั้นมัน Why เสี่ย are งเกิ you น so ไป ไม่ eagle? รู้อะแต่กูก็ Why ไม่ are อยาก you so ทำเรื่อง eagle? เสี่ยงหรือทำให้คนอื่นเดือดร้อนเหมือนครั้งก่อน แล้วไงวะ มึงจะห้ามพวกมันเหรอ มึงระวังตัวด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวโดนจับได้ กูไม่เป็นไรหรอก Mm-hmm. กูมั่นใจ ว่าไม่มีใครรู้ว่ากูไม่ Yeah. ใช่แบ็ค I mean, they... How yeah, I know about it. suspicions. เพราะอะไรวะ เพราะไม่มีใครรู้ไงว่าแบ็คมีฝาแฝด พวกมันก็คิดว่ากูไปเจออะไรมาเลยงงๆกับช็อกอยู่ตอนเนี้ย The thing is that they could find a way to มั่นใจขนาด look him up. Like, look up Black. Like, look up, find out his names. And find out he has a twin. There's ways you can find people. กูไม่เคยเล่าเรื่องฝาแฝดให้ใครฟังเลยนะ It's such a weird ขนาด family ฟังกูก็ไม่ dynamic. เล่า เพราะกูไม่อยากนึกถึงเรื่องที่ทำให้กูเจ็บปวด Yeah, like, กูว่า that แบ็คก็คิดเหมือนกู trauma was severe. And they were twins and they felt each other when the other ดั was งนั้นน่ะ hurting. ถ้ามีใครพูดเรื่องแฝดอะมึงรีบหนีมาเลยนะ ไปเยี่ยมไอ้แบ็คกัน แต่ว่ายังตอบไม่ได้ว่าจะฟื้นเมื่อไหร่ I wonder if he can feel his brother in this moment. มึงจำเรื่องที่กูบอกได้ปะว่าแกมกับยูจินมันมีอะไรกันนะ เลยอาจจะเป็นแรงจูงใจที่มันทำลายแบ็คได้ใช่ปะ กูเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่า Yeah. ไม่แน่ใจเลยวะ ว่าแกมจะเป็นคนทำร้ายแบ็คหรือเป็นคนที่รักแบ็คกันแน่ หมายความว่าไง See, it's this stuff, กู it's ไป the เจอ little การ์ด things that Todd does. ที่มีรูปฟิกเกอร์เหมือนในห้องแบ็คอะเป็นการ์ดบอกรัก กูว่าแกมคงไม่กล้าให้แบ็คเพราะกลัวจะเสียเพื่อน แต่กูอาจเข้าใจผิดไปเองก็ได้นะ Well, I'm sure we'll find out. ก็ไม่แน่หรอก ถึงภายนอกไอ้แบ็คมันจะดูเหี้ย Look at ๆ the แต่จริงๆมัน smile เป็นคน on ดี her. นะเว้ย I feel like Todd's in love with Black. ถ้าเพื่อนมันจะชอบอะก็คงไม่แปลกหรอก
Okay. Maybe that's why Todd has been a bit touchy-feely with White. Maybe he's in love with Black. I felt like that was a clue there. Yeah, he's really obsessed. And you can see him face to face fully again. Look at the sparkle in his eyes. Oh. You knew he was gonna run. Oh, they're gonna have to look. And they're gonna get pretty close. At least these cops were fast as well. This is the most interaction they've had so far. นี่คุณตามผมมาทำไม Oh, because he's besotted. ผมอยากรู้ว่าคุณเป็นใครอยู่หน้าเอาชื่อ That จริง means your real name. คุณจะอยากรู้มาทำไม Because I think I may be in there. ก็ผมแค่อยากรู้ That was a nice little trick he did there. Because he's really fast. I mean, really fast. ช่วยจังวะ How'd you know he went the way you went? แต่เสียใจด้วยนะ Ah, good on you. กว่า But what information are you going to find out here? It's a policeman. Yeah? เชี่ยตำรวจ Now you know. Your future lover. ว่า ตอบสั้นจังวะ มึงมีอะไรมึงก็รีบพูดมา ทำไมมึงไม่กลับมานอนอู่ไหน Oh, บอก you จะ miss นอน him. นักหนาไง กูจะนอนไหนก็เรื่องของกูปะ ถ้ามึงจะโทรมาแค่เนี้ยกูวางแล้วนะ เฮ้ย โอ๊ย ไอชอ Oh, น and he's attacked. So he was ไอ jumped. ชอน Either that or it was a plan. I'm not sure with the show anymore. We'll see. ไอชอน Go up the stairs. Stop calling out. People will know you're there. Behind you. I think it was a ploy. That looks like that might have been Graham and Sean. It could be Gunpar too. Chokehold. Usually I'm okay with the shows being this length, but I do actually kind of wish it was a little bit longer. I'm just so intrigued by this show. We didn't really get anything with Eugene this time. Just that the beginning part, but with Graham it feels like at least he could be taken off the list, which for us I think we didn't have him on there, but White needed confirmation. He's now figured there's something else maybe between Black and Graham, or maybe a possibility of it. I like that when they were scaling the buildings, jumping the buildings, and for ways to get out, and so they couldn't be captured. Always keep an eye out. Gunpar is a great mentor to all of them. But what I like is, while Sean keeps mentioning Black, he's also being called out for having such an interest in him. We got to see White being extremely jealous when he saw Sean with someone else. It's clear that he's formed this bond without even realizing he has it with Sean, and it's because they keep each other on their toes. He knows Sean has this sort of animosity, and we get why, towards Black, but Sean is now fascinated by the person he knows is completely different, and it's clear that he likes this person. It's also interesting that they always have this moment, the camera works and the director does, which is having these two always look for one another or mention one another,
and it shows up the whole group is talking about how Black is different. I'm surprised no one has thought to look at records or hospital records or find out his name, because they know his mom's a judge. Things like that, and they could find out he was a twin if they really wanted to search into him. But I guess they just think something happened to him along the way. Todd was very interesting. It felt like Todd might be in love with Black. Because when he was speaking about him, he had a wistfulness to him and a smile. And that could be why he's so touchy-feely with White, is that he fell in love with Black. I'm not sure. He's an interesting character, because I wouldn't mind if we were wrong about him, and that it's not him being the bad guy, it's just there are things he asks and says that he should know that he doesn't, which is what makes it suspicious. Because then he has this cool rich boy cavalier way of life, but you gotta kind of pick apart elements of it. I feel like the capture of White at the end might be a ruse, because Graham did call Sean, so it looks like it was a ploy to then maybe interrogate him to find out information. And I'm gonna guess they're not gonna get what they want, but it's clear that they don't trust him the same way, and he's acting very differently. I really hope we get more of Yok and Yuna, which he said it looked like his name was Denai. So maybe they're shortening that to Dan. I'll see though. But him being a cop, yeah, it kind of adds an element to what he's doing and why he's doing it. But also for Yok to like someone who actually has authority, considering what they're doing. I don't know, the amount of work these actors are pushing in. This is something about this show that I really like. And I think it's because it gets to its point. We know there's the mystery set, but it adds these little elements and there's suspense, and because we don't know what's coming next. And so we have to look out at the characters' mannerisms, certain shots, what they're doing, why they're doing. For me, I love the Sean and White dynamics, because watching Sean be so confused of why this person is supposed to be someone he doesn't like, but now he's starting to like bits about them. And also just watching them both get jealous. I felt like Sean was kind of jealous as well why he wasn't at the garage, taking his territory up. But also there's too much focus on each other for it not to seem a bit weird. I guess we'll find out in the next episode what they truly think is going on, but I like that he thinks no one thinks it's strange. Obviously they may not think a twin thing, but it's clear everyone around knows he's different. But it was also the part where they were talking about Monopoly and they were talking about law. I think also with Graham, it was a big joke to him that Black's usually on his side and he wasn't, and the way obviously White's going to look at it from a very different perspective. And so that was really interesting, especially also him wanting to study. It's clear that he just has no clue about his brother and how to act. And as much as you think he might pick up on stuff, I think he started just be like, you know what? At the end of the day, I've just got to be me with a bit of Black added in. I'm really liking where this show's going. I'm looking forward to where they're going to go with episode 6 and upwards, especially because they're still filming, which is great, because not many shows do that. They're usually finished. But also, I really hope we can get the side couple in a lot more. It's not enough, and I feel like it's a disservice to the characters. I know it leaves us with that want, but I feel like we need a little bit more. I'm sure as the show goes on, we're going to get a lot more of them. But I just would love it more than just a couple of minutes. But I guess that it also builds into the mystery of who he was. Thank you for watching.